Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, perfetto, eccolo lì, ah ho preso anche qualcun altro No, ah l'ho ammazzato Oddio, oddio Cosa cazzo fa questo? Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video, già leggo dalla chat cose belle tipo is there a hacker, vabbè Speriamo non ci sia Comunque quello che cercherò di fare in questo video è essenzialmente questo Praticamente aprirò tutti gli sportelli del veicolo vicino a un giocatore, prima nascondermi al radar E cercherò, madonna Apro gli sportelli del veicolo, vado in retromarcia, prendo il giocatore, lo chiudo e lo porto via Comunque quello che dobbiamo fare prima di tutto è trovare un giocatore che Sì, ecco qua c'è uno fermo, c'è un boss che a quanto pare è fermo Sì mi sembra fermo, no non si sta muovendo Forse non mi dice neanche niente, vediamo Boh non sembra volermi sparare, ma non mi spara meglio No, che fa? Vieni giù, amico vieni giù Non voglio farti niente No, non stare lì sopra, non arrampicarti, perché ti arrampichi? Puoi fare parkour? Perché ti arrampichi? Perché ti arrampi? Adesso vado Devi scendere da lì, devi scendere da lì Vedi non vuole, non vuole bisticciare No, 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 no amico niente, è una cosa completamente pacifica Bravo, bravo, scendi così, bravo, bravo Devo negare l'accesso al veicolo perché, anzi no, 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 lasciamolo qua Ok, veicoli, eccolo, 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 eccolo Sportelli veicolo tutti, attenzione, lo prendo, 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 no, è partito lo sportelli No, lo prendo Prendo, no, no, sono preso gli sportelli No, mi vuole sparare, mi sa No, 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 l'ho visto con la carabina in mano, ciao, ciao No, no, gli sportelli si distruggono con troppa facilità, Cristo, non è possibile Want to do a car me? Sì, sì, fai dunque, madonna, che cazzo fa questo? Cosa fa? Questo, no, no, io sono, sono pacifico Sono pacifico, non vi voglio fare niente Tokyo Drift, uno ha scritto, va bene Eh, cosa ti sembra ci sia di... Cioè, quale pensi sia il problema? Stavo senza portiere, senza cofano Ok, andiamo, ecco, uh, qua c'è qualcuno Qua c'è qualcuno, attenzione, veicoli Sportelli Tutti Eccolo, no, questo è in un veicolo, però Eh sì Vabbè, non va bene Bisogna trovare qualcun altro Allora, cerchiamo un po' sulla mappa, vediamo Allora, qualcuno che sia un negozio da qualche parte No, quello è in pausa Ok, vediamo se riusciamo a... Ah, è anche vicino No, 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 si sta avvicinando quel tizio No, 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 non ti avvicinare Non ti avvicinare, non voglio ammazzarti Andiamo a prendere... No No, è andato via Eccolo, eccolo È fermo, è fermo Ok Ok, pronti, pronti Ok, ci siamo Ci siamo Chiudi Chiudi No, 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 no No, no, non ho sbagliato No, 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 no No Che idiota che sono Uh, qua c'è uno Uh, uh, uh Non mi vede Non mi vede perché c'è organizzazione del fantasma Eccolo qui Eccolo, eccolo, eccolo Uh, no, è nella moto No, no, scendi dalla moto Per favore, amico Scendi dalla moto Dai, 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 no Fermo, fermo qui Fermo qui, fermo qui Scendi dalla moto Scendi dalla moto No No, no, no Mi vuole ammazzare No, no, no No Scendi No Vabbè Lasciamo No, non mi sparare Lo facciamo Sì, sì, sì Sì, sì Sì, sì, sì Chiudi Che cazzo è? L'ho preso L'ho preso No, no, non ho c'è No Non rompermi lo sportello Passa Non rompermi lo sportello Non romperlo Ok Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, andiamo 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 No, si apre No Vieni qua Vieni qua Vieni qua No No, l'ho ucciso No No, l'ho ucciso Ecco, ecco, ecco Uh, ce ne sono due Ce ne sono due Eccolo, eccolo, eccolo Vai, ho preso No, sei riaperto No No, no, no Mi sparano No, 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 no No, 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 non voglio farti niente Non voglio farti niente Eccolo Vieni, vieni, vieni No, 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 no Non scappare, non scappare Eccolo, l'ho preso L'ho preso No, non l'ho preso No, via Via Via, via, via No, no No, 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 no Non mi sparare Non mi sparare Non ti voglio fare niente Non sono aggressivo io Sono pacifico Eccolo Eccone uno Eccone uno Eccolo No, no, che cazzo fa? Lagone No Non andate via No Ecco, lo sta scrivendo Stanno scrivendo Stanno scrivendo Ce la faccio Ce la faccio Bene Bene, bene, bene No No No, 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 no No Ma perché mi hai ammazzato? Perché mi hai obliterato? Ah, ma era lo stesso di prima Ecco perché Avevo capito che non avevo Intenzioni pacifiche Ecco perché mi ho obliterato Ma io non voglio farti niente Dite che lui esce E entra sul mio veicolo Io non credo Nessuno No No, no, mi vuole sparare Non mi sparare Non mi sparare Ancora mi sta sparando quello Chi è? Ma chi è che mi spara? Ancora mi spara quello Ma non viene Il bello è che non viene Non è che mi spara con l'RPG Mi spara con la carabina Guarda Guarda No Ma cosa fai? Cosa fa? Ok Oh, basta Ahà E se io facessi così Non ho l'RPG Non mi sparare Non mi sparare Non mi sparare Oh, lo prendo L'ho preso L'ho preso Oh, zitti tutti L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Non è attivo Quindi non serve Organizzazione fantasma Eccolo qui I veicoli Veicoli Tutti Eccoci qua Ok Ok, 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 ok Ci siamo Ci siamo Ci siamo Vai, vai, vai Andiamo Bene, bene, bene Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho No No, è uscito Via Ce l'ho Ce l'ho No, ce l'ho No Sarà con figa No, no, no Ok No, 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 no Non spararmi Non spararmi No, no, no No Voglio solo portarti via Con me No, non scappare Non scappare Non scappare Non scappare No Fermo No, no Non andare nel garage Non andare nel No, no Fermati, fermati Scendi, scendi da lì No, non andare via Non andare via Ecco, si butta Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo Veicoli Ce la faccio Ce la faccio Tutti Ok Sì, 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 sì Sì, sì, dai Sì, sì, sì Ce la faccio Sì, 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 sì Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho No, no No, no, no Non l'ho ammazzato No No, l'ho ammazzato È un nemico Non devi salire con lui Un traditore Un sorcio Non salire con lui Ecco, bravo Sali con me Bravo, bravo Sì, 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 sì Bravo Guarda, guarda Io sono la salvezza Sali con me Non picchiare il veicolo Sali con me L'ho preso L'ho preso Ok, vado in retromarcia Vado in retromarcia L'ho preso Non può fare Bene, bene Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Andiamo Andiamo No No È caduto No Vieni qua Non ti buttare di sotto Non ti buttare di sotto È ancora lunga la tua vita Non ti buttare Non ti buttare Non mi picchiare il camion Il furgone, sì Non picchiarmi il furgone No Can you give me some money, please? Voglio solo recuperare il mio furgone Per rapire gli altri Cosa Perfettamente lecita Quindi Non Non rompete Le scatole Per favore Ma Ma hai regalato soldi Mi hai regalato soldi Ero andato a recuperare il mio veicolo E sono stato ammazzato Per essere andato a recuperare il mio veicolo E devo recuperare di nuovo il mio veicolo Altri due stanno arrivando Oddio La panda sta arrivando La gang Oddio Ti guardo Allora sì Ti ho fatto esplodere il veicolo E quello ancora vuole combattere Mori No, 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 no No, no, no Mori Ok No, mi hai distrutto il furgone No No Perché mi hai distrutto il furgone Non dovevi farlo Non dovevi farlo Non dovevi farlo Non dovevi distruggermi il furgone Non dovevi distruggermi il furgone Uy, ci stiamo avvicinando Ci stiamo avvicinando Ok, sì, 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 sì Sembra essere a piedi No, forse no O sì Dov'è? Sì, sì, a piedi Bene, bene, bene Eccolo, eccolo, eccolo Portelli il veicolo tutti Eccolo qua Bene Bene, bene No, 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 no Non prendere quel veicolo Non prendere quel veicolo Uy, bene Non l'ho preso Ok Ok, posso Chiudi tutto Perché se no magari mi si rompe Ok Fermi tutti Lo prendo, lo prendo No, no, no Si è accorto Si è accorto Si è accorto di me Si è accorto della mia presenza Lo prendo Lo prendo No, no, no No, li distrugge tutti e due Vaffanculo Ok, così vai, vai, vai Ok L'ho preso L'ho preso Ciao, ciao, ciao Ah Bene L'ho preso L'ho preso Non puoi fare niente Non puoi fare niente Guarda, guarda No No È caduto fuori No Oh, che fa? Che fa? Vuole salire? No, no, no Tu non sali di tua volontà Tu non puoi salire di tua volontà Non devi salire di tua volontà Tu Eccolo, eccolo No No, no, no No Devi salire Qui Preso Preso Bene Bene, bene L'ho preso L'ho preso L'ho preso No È caduto fuori No, no, no No, no, no No, l'ho ucciso Qualcosa è andato stordo Non era previsto Ma vabbè Ecco qua Qua, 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 qua Entra Sì, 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 sì Bene Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta L'ho preso L'ho preso No, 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 no No Chiudi No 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 No, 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 no No Fermati, fermati Fermati Prendolo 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 Ok, ho preso Ho preso Ho preso Ho preso Bene, bene Andiamo No, l'ho ammazzato Sì, l'ho preso come cadavere Però Ok Bene Bene Ce l'ho fatta L'ho preso L'ho preso Ok L'ho preso Chiuso Eccolo Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ah, ah Guardalo Guardalo Ah, ah, ah Ah, ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, eccolo lì Ah, ho preso anche qualcun altro No Ah, l'ho ammazzato Oddio, oddio Cosa cazzo fa questo No, mi ha distrutto Guarda, mi ha distrutto Tutta l'affiancata del furgone Bene Bene, bene, bene Bene Aspetta, distruggiamo questo No, no, aspetta Non serve, non serve Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda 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 No, non devi salire di tua volontà No, no No Il rapimento è fallito Nessuno Portelli il veicolo Nessuno Ok, ok, ok Ci sono, ci sono, ci sono Ci sono, ci sono Ci sono Ci sono, ci sono Sì, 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 sì Sì, sì No, non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta No, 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 no No, no, no No, ce la farò Ce la farò, ce la farò Sì, sì, fermo Fermo, fermo Ok, ok Sì, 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 sì Sì, no, non ce l'ho Madonna No, no, no Missione fallita No, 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 no No, ah Aiuto No, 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 non mi ammazzare Ok, ok, ok Non mi ha ammazzato Ok Oh, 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 oh Presa Presa Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho No, l'ho ammazzato Missione fallita Allora, direi che per questo video è tutto E niente Noi sai che la nostra missione Non è riuscita molto bene Non siamo riusciti a rapire nessuno Vabbè Eh, amen Missione fallita Noi ci rivediamo Alla prossima